mulemona ukweba ati nangu fye umuntu uushipepa alicetekela ukutila umukristu nga asosa icebo kuti cacitika. Kanshi takwaba uushipepa. Nabashipepa balishiba fye ukutila Lesa eko aba. Eco nangu tamupepa Lesa, mukakwata cimo ico mulepepa. Ukupepa taulefwaya nangu ndefwaya kufwile kwaba mu mutima obe na mu mutima wandi, pantu wabumbilwe na Lesa. Nga taupepele Lesa uwakubumbile, ukakwata cimo ico ulepepa. Nga ulefwaya kuti ulepepa ubwana, nga ulefwaya kuti ulepepa indalama, nga ulefwaya kuti ulepepa banamayo, nga ulefwaya kuti ulepepa amanga, nga ulefwaya kuti ulepepa amasambililo ya calo cino, nga ulefwaya kuti ulepepa icifulo, nga ulefwaya kuti ulepepa ififulo no kulumbuka kobe mukati ka calo. Takwaba uushipepa Lesa, mwikabepekwa. Takwaba nangu umo uushipepa Lesa. Bonse fye tulapepa. Nomba ni Lesa nani untu upepa? E lipusho ilikalamba. Ukupepa kwapangilwa mu mutima wa muntu. Asumina Balaki. Umfweni amashiwi yabi. Balaki, Balaamu. Mumone ifyo bakonkana bonse ku kutendeka, Balaki, Balaamu. Bayapusana fye uko. Uyu Balaamu nshilaishiba bwino bwino, nshilacita research ukwishiba ifyo uyu kasesema wa kwa Lesa asangilwe mu ncende ya bena Moabu. Lelo ico naishiba ukulingana na malembelo aya nalanda, asangilwe mu calo ca Mfumu Balaki. Elyo Balaki atumine intume, Kabiyeni kuli Balaamu kasesema, muye mumwebe ukutila, Isa kuno untiipileko abana ba kwa Israele, nabesa nga makanta mu calo candi. Nga nshicenjele balangonaula no konaula icalo candi. Balaamu bamweba kuli Lesa ukutila, Abo bantu baleisa uku, mwiya nabo, wiesha ukuyatiipa bamwananoko, abaKristu banobe. Balaamu alikeene. Aba bantu babwelelamo, kabili Balaki atuma bambi. Na kabili akaana. Ilyo atumine aba butatu, bamuleteele abati, Icilambu twalakupela, mona indalama ishi, mona ifyuma ifi, ne cilambu ubukulu balekupela nga watiipa Israele. UmuKristu ukutiipa umuKristu munankwe, mulandu nshi Moabu alumbukile imiku 120 mu kati ka cipingo? Mwe babomfi banandi muli Kristu, pa mulandu wa cilambu Balaamu apatikishe ukuya, Lesa amusuminishe bele cisuma, kabiye. Mumone ubusuma bwa kwa Lesa. Lesa ni Tata, ni Kabumba wesu, tapatikisha iyo. Limo alafwaya abantu basambilila icintu ilyo bapitamo bayapunkamo. Elyo umuntu asambilila bwino nga camuponena. Ukumukanya fye ukutila wilacita ifi, umuntu tomfwa napanono. Lesa asuminisha Balaamu, kabiye. Ilyo Balaamu aleya nanina pa mpunda yakwe, ni pa Moabu epo twaumfwa inama ukulanda. Natampa nomba ukwikataula kuli cinshi icalenga ukutila Lesa alumbule Moabu imiku 120. Inama iyo Balaamu kasesema anininepo yamona ubusanso ku ntanshi. Malaika naiminina no lupanga ukutila epaye Balaamu. Asunsha ulupanga ukulushingulusha kwati lupanga ulwali ku cimuti ca mweo mwi bala lya Edeni ulwaletiinya ba Adamu na Eva ukubwelelako ukuya. Inama yamona ulupanga, e lyo inama yafukama, yawa. Balaamu aikata punda, auma punda e lyo alanda bele, Ico ulengumina cinshi? Bushe ndakucitapo ifi? Nelyo punda aikele, ailetininkisha ukuulu kwa kwa Balaamu ku cibumba. Cakalipa! Mwe babomfi banandi, Balaamu umuntu kabili shimapepo, Balaamu umuntu kabili umuKristu, afilwa ukumona ubusanso. Inama icitekwa ico anininepo e camona ubusanso. Tamwatala amumonapo inkoko iyo wateka 18 hours tailalila yaingila mu ng'anda. We wateka inkoko ulebwela 24 hours mu ng'anda. Nebo nalimonapo ifya musango uyu, nalimo mwebo tamwafimonapo, nomba ninjishiba mwalifimonapo pantu fikaya. Elyo malaika aiswile Balaamu amenso, amona Balaamu bwangu bwangu apona. Ukufuma pa mpunda intu anininepo, malaika ebele nga nakwipaya, washukila inama yobe pantu naimona ubusanso. Ico uleila mu kutiipa abaKristu banobe cinshi? Balamwebele, Mukwai, kanshi niiyako. Lesa ebele, Nawima, kabiye. Nomba ule uye usose ifyo ndekubika mu kanwa, wiyasose fyobe. Balaamu afikile bakumana Balaamu na Balaki. Balaki apokelele Balaamu no mucinshi ukalamba. Bakateka ba lelo ne shamfumu she lelo abengi tamwakwata umucinshi kuli bashimapepo. Imfumu nga yacindika bashimapepo icalo cilaba bwino. Kateka nga acindika bashimapepo umweo wakwe ulatantalila. Nomba ilelo na mwe bali mu mabuteko mulemoneka eh, kwati nalimo ni mwe bashimapepo. Tamuleibukisha imfumu inenu imo iyailecita challenge shimapepo ukuyaingila mwi tempele itendeke ukupeela ilambo. Elyo shimapepo amukanyebele, We mfumu Uzaya, uyu te mulimo obe, mulimo wesu. Ebele ndeingila. Ilyo yaingile imfumu pa kufuma, yafumine na ku menso na kubuuta tuutu, ifibashi umubili onse. E lyo bafumishe imfumu ku nse, e ko yailefwila. Amapepo no bufumu bwa buntunse tafyendela pamo iyo. Ubuteko na bulesa fyende parallel, fyende ukuyakuminkana. Lesa alikwete amano pa kubuula imfumu, shimapepo, na kasesema, batatu e baleteka Israele, no bwikashi baleikala bwali ubwapusana. Imfumu yaleikala na bantu, na shimapepo aleikala mu kati ka bantu, nomba kasesema aleikala eka. Cinshi Lesa acitile ifi? Imfumu nga yabifya, shimapepo aleya mu kucenjesha imfumu. Limo shimapepo nga abipa, imfumu yaleya mu kucenjesha shimapepo. Nomba imfumu na shimapepo nga babipa, Lesa aleimya kasesema ukwisacenjesha imfumu. Ilingi line nga mwabelenga Icipingo, imfumu, shimapepo, na kasesema nga bacindika Lesa, icalo calekwata imfula iisuma, no bulimi bwaleba bwino, na mapaalo yalefumfumuka. Nomba aba nga bataluka kuli Lesa, ifintu fyalekosa mu kati ka calo. Ukukosa kwa fintu mu kati ka calo mulandu wa kutila imfumu na baleteka icalo batendekele ukuibombela beka ukupusana ne fyo Lesa alanda, bashimapepo na bo beka ukupusana ne fyo Lesa alanda. Twaleta amafya mu kati ka calo ilelo. Mashiwi ya. Nacetekela. Nacilende, nacilende kumusakamana abumbwa na Lesa. Nacilende, nacilende kumusakamana abumbwa na Lesa. Umutima obe nga muli cilumba pepa kuli Lesa kukabo muntu no kucingililwa mu nshiku shonse pe. Mu mutima obe nga muli cilumba pepa kuli Lesa kukabo muntu no kucingililwa mu nshiku shonse pe. Nowa bwanga kumusakamana abumbwa na Lesa. Nowa bwanga kumusakamana abumbwa na Lesa. Nowa lwambo kumusakamana abumbwa na Lesa. Nacilende, nacilende kumusakamana abumbwa na Lesa. Mulandu nshi Moabu alumbukila imiku 120 mu cipingo? Inama icitekwa casosa. Elyo Balaamu bamupeele amalambo no kuyanina ulupili. Ilyo alefwa ukutila atiipe Israele uwaikele mwi lungu nabatama, afilwa amashiwi ya kutiipa yasanguka ipaalo. Nga muli muli Kristu, nga muli muli Lesa no kwenda nankwe, abantu bakalafwaya ukuleta ubusanso pali imwe. Lesa akulacinja ubusanso bwasanguka ipaalo. Tekwesha ukulasakamana ngo uli muli Kristu. Indoshi kuti shaisa ku ng'anda. Ama Satanist kuti yaisa ku ng'anda. Ifintu ifibi kuti fyaisa ku ng'anda. Nomba Lesa uusangula ifya fye fyaba ifituntulu alikwata amaka ya kufisangula ifisuma. Takwaba cibi ku muKristu iyo. Fyonse ifintu fibombelako ku kuleta ubusuma ku batemwa Yehova. E kulanda kwa kwa Abaroma 8:28, Fyonse fye fibombelako ku kuleta ubusuma. Nangu fye bakutuka ulusele, ulo lwine ulusele no bukulu bwa luko e bukulu bwa mapaalo. Mwilaesha ukwenda abakuntukilwa, ukwenda abasakamana ilyo mulepontelwa pa mulandu wa kwa Kristu. Elyo mwilaba, abantu bamo balanda ukwebati, Iyo, ubuKristu bwalishupa. UbuKristu tabwashupa. Ni co taulamona ubusuma ubufuma mwi shiwi lya kwa Lesa. Nga watampa ukucita ifyo ishiwi lya kwa Lesa lilelanda, elyo wamona filya lilekweba fyacitika, tawakonaule ishiwi. Wakulalicindika konse uko li, pantu nawishiba ukutila e mweo obe, e palo lyobe, e kulya kobe, e kufwala kobe. Inama yalanda, Balaamu afilwa ukutila atiipe Israele. Imiku itatu afilwa ukutiipa Israele, ifitiipu filesanguka ipaalo. Elyo Balaki imfumu yafulwa, Iwe nkwitile ukutiipa Israele, ulepaala Israele. Ulepaala abalwani bandi. Kanshi tawaba bwino, fuma apa, ne cilambu nshakupeele ico nacikuteyanisha. E lyo Balaamu atila, Tekanya we mfumu. Aba bantu ulemona aba, teti tubatiipe iyo, pa mulandu mona bali ne kumbi mu muulu, e lyo mona bali na alaka, lilye kumbi nalilolenkana na alaka. Inkaama yabo aba bantu bakwata likumbi na alaka. Nomba apo ikumbi teti webo na ine tunine tuye mu muulu tucite akantu kwi kumbi, tatukwete maka. Alaka yena ili pa calo pa kati kabo, twalabombapo fimo nomba. Mulya muli alaka e mwaba inkaama yabo, e mwaba amabwe yabili apalembwa Amafunde Ikumi. Aya mafunde e bwanga bwabo. Nga twabalenga fye ukutoba amafunde, walamona ikumbi lyalasela. Nga fyapusana fye ikumbi na alaka, lyasela ikumbi lyafuma pali alaka, capwa ninshi aba twabakwata. Nomba tufwaye inshila iya kutila aba batendekelemo ukutoba amafunde yalya ayali muli alaka pa kutila ikumbi lifume pa kati kabo. Walamona ifitiipu fyalaisa pali bene. Uwapandile imfumu amano ni shimapepo. Balaki, buteko. Balaki ni mfumu. Balaamu ni shimapepo. Mulemona ico ndeshingulukapo mu mabushimikilo ayengi? Ubuteko ne cilonganino fyaikatana pamo. Ici cintu ndebwekeshabwekeshapo inshita ne nshita. Mwe bengi na fwe bengi fwe balepepa fye cikulu kupepa, tatwishibe icilepya pa nshama. Icalo cino ifyo cili, busunga bwa mpundu. Nabutalala pa mulu, nomba pa nshi.